Wel, dwi yma gyda newyddion da o lewenydd mawr I chi. Fel chi'n gweld, dwi tu allan i'r capel, a dyn ni gyda newyddion da sef ein bod ni'n agor eto I allu cwrdd gyda'n gilydd o ddydd Sul nesaf, sef Medi y chweched yn y capel. Byddwn ni'n cwrdd am hanner awr wedi deg, a byddwn ni yn cyfarfod gobeithio am ryw 3/4 awr, dim mwy na awr. Bydd popeth yn saff I chi, a bydd modd I ni gael addoli gyda'n gilydd mewn ffordd gwbl ddiogel yn dilyn y rheole wrth gwrs. A mae croeso I unrhyw un I ddod, ond bydd rhaid I chi fwcio os gwelwch chi'n dda. Felly, please, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n dilyn y manylion sydd yn y canllawiau o dan y fideo yma yn y comments. Mae modd I chi wneud hynny ar-lein. Felly, please, gwnewch hynny fel bod chi'n gallu, bod ni'n gallu sicrhau fod lle I chi yn y capel. Ac o ran trefn wedyn, dwi'n mynd I ddangos I chi beth byddwn ni yn ein... Felly byddwch chi'n dod I mewn yn cael eich croesawu fan hyn, byddwch chi'n golchi eich dwylo gyda sanitizer, bydd nodyn eich atgoffa chi fyna, a wedyn byddwch chi'n cael eich arwain i'ch seddi, a bydd darnau o'r seddi yna wedi cael ei tapio I ffwrdd, a felly byddwch chi er enghraifft fel yr hen Brian yn gallu ister yn y sedd fyna, a byddwn ni yn dod at ein gilydd I addoli fan hyn. Wrth I ni orffen wedyn, byddwn ni'n cario ymlaen lawr fan hyn a byddwn ni dod allan drwy y fynedfa ar y blaen fyna, so byddwch chi'n mynd trwy y drws yna lawr y gysiau ac yn troi i'r fe. Os oes unrhyw un yn poeni am y ddod a ddim yn teimlo'n hyderus neu'n gyfforddus eto, peidiwch â phoeni bydd yr oedfa hefyd yn cael ei ddarlledu neu streamio yn fyw ar YouTube, felly bydd modd I chi ddilyn ar YouTube hefyd, felly peidiwch â phryderu os yw'n teimlo'n rhy gynnar neu chi'n poeni am ddod, ond dyn ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn ar Fedi'r Chweched I chi ymuno gyda ni eto ac i'ch croesawu chi'n ôl. Mi fydd yr oedfa yn ddwyieithog a felly pan byddwn ni'n cwrdd gyda'n gilydd byddwn ni yn addoli ac yn clywed y gair yn cael eu bregethu yn Gymraeg ac yn Saesneg gyda'i gilydd. Bydd rhai pethau ar y sgrin yn Saesneg wrth I ni glywed yn Gymraeg ac wrth gwrs y gwrthwyneb hefyd, ond bydd e ar gael I bawb I ddeall ac I wrando. Os oes ganddoch chi unrhyw gwestiynau neu eisiau gwybod mwy, please cysylltwch gyda fi. Os ych chi'n aelod, os chi erioed wedi bod o blaen, felly bod chi wedi gwrando rhai o'n fideos ni ar y we, mae croeso I unrhyw un. Yr unig reswm ni'n dymuno I chi fwcio yw yn mwyn sicrhau fod digon o le I bawb am bod ni'n gallu gwneud yn siŵr bod seddi ar gael I ni. Ond please, ymunwch gyda ni, I ni'n edrych ymlaen I eich gweld chi neu gwrdd chi am y tro cynta ac I addoli gyda chi er mwyn I chi gael cwrdd ar Dyw Byw. Diolch yn fawr.